luluan nasor matua dihamu keluarga besar to di pangarna do sudia kapoparanna dison rodo hami siat tonga-tonga ni huriata HKBP percut resort percut songon pasahaton turut berduka cita atas nama sian huriata HKBP percut resort percut si pasahaton ni huria songon ganti keran bunga manang diguarimai kantong hitam tung songo dia penon naboy tarpasahat ni huriai unang berek kamu sian isina alai berek kamu ma diharoro ni atas nama ni huriata HKBP percut resort percut asal songon donon nami ma son hata ni situa-tua titin na tinopa golang-golang ma pangarahutna otik sosadia naboy tarpatupa ni huriata HKBP percut resort percut saitu hatama namanggo pasu-pasuna mutima Sedo ali-aleta na solo mubay ali-ale na sumurong ewa Tuhan Yesus. Hite-hite goarni de bata ama dohok goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok goarni toddi porbagia amin nunga terbodut hamatean tu bagasa kamonangan jo hamatean di dia sorok mi jo banua toru di dia hamonangan mi alai dosa ijo sorok ni hamatean dibaheni mauliatema rohata tulibata na mga leon hamonanga tuhita marhite-hite Tuhan Yesus Kristus amin ali Tuhan debata amanami na dibanuagigyang na samarmula na samarujung doho ay nasol sudah luwak kataummu alay lamoro jalam sudah lubukal namin tanon jalahatot do hamilaw salpos yak kasiyang anon soni nang dongan namion nang jinomi tuari na soras boy nunga salpos dengoluna itanon jalalunga ditinggal sadu arta naulo buruhi saya paingot mahami taringot tuha sudah ni bohol nami asa hubasa milaw masuk tingan na pinaradim jala asaw nang kasonggot tami moro ho majuhami saya pahok mahapersial nami tuho asa marhiras nero kami meninggal ho inganan pardangurano aku ni aku pulima rohan na marsa dison ima akadongan na madingon akatodongna akalialena ro disudiakan nasal hotibana sonong madeli nasida ala ni sitanonon saya taiti jera toguma rohan nami tuho asalam malung rohanami di inganan na sonang dilabungmu ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin shalom dihamu ama nami inanami kelusar silitonga na tinggal honi amang nang jumulo marungon Daktagamon sumarsak rohata molo marsirak kita rap doho natahahulongi terlumubi molo sinirang ni hamatean buasa alam memang dapat persiapon dirita rohata tu si taunon manang hamatean
Jala tubudo pemahaman ni halak batak na madok. Agi api malapalap di Torsobon, agi api malapalap sama di bagas kanguluan. Ima harga ni hanguluan ni itong-atongan ni ngurutta. Alay mulo dia do pan ni tuhatai marasing do natadopi do natapitiri. Mulo dia do pan ni tuhatai. Setahunon hamatean gabi upah manang laba dewi. Ido sa ido di Pilipisada ayak do pulsada madok Kristus do hanguluan diau laba do hamatean. Ala memang hamatiani dang i ujung nilakani akan persaya. Hamatiani naikon si alon hamatiani jala ikom marujung di bagasan hanguluan. Indo sa ido irom sa plopat ayat pitwi dangaw ba na mangulinuay Yesus naman na mangul di bagasan nau mangul piaw di bagasan daging mangul di bagasan tuhani mate piaw mate di bagasan tuhani atong mangulu manang mate pe sa guru di lomo ni rohani tuhani. Alanido nang dihamu keluarga na di hari minggui manhugot tapatupa do parparan na dia do amangon di bagason sebelum masuk minggu jala dengkad do pe di jalo nasida parparan na badiai minum anggur perhatian ni mudar tuata do roti perhatian dagingna jalan sirpuli sudah nak keluarga makon itu tuan masih pasal dosa lau makatai pasahaton mulas tio tu amang alai rohani jol maru marsaka dalan na Tuhan Jehovah di Batulakana di keluar minggu butuh kami manunga marujung nguluni amangon nomor lapatan nunga jolo marsauri bana do to atai marhiti perpadan naga dia jala nunga di pasahat muduna tu adopan itu atai alanima dihamuna keluarga saluhuna molo dido akan itu tua na perduli molo modding salan itu tua dak sunari si berengon alai tu hari marsugut do hari haduado nomor lapatan boido dengkado sada do rohana sida yala kurang dua kana ulia kana denggan na pinatongon itu hatai tu amangot tagad dinguluna tarluwid beton mulilokon mulai si pangas satu si pangon tanong ni margasilto nga doon nomor lapatan nunga dibukan itu tuon akan auliak kana denggan di beton tuhamu kapinapar na patut do hono muna song pesalmen 102 pujima Jehovah alito diku jala unang tung halupa ning kebasan sudina urang doakan ning kebasan na pinasahan ni tuhatay tuno tutuaw tagad dingoluna jala di pasahat tuhamu kapaparanna alanima didok di Matius 5 ayat si martuama si dame ay guarun na sida anak ni debata nomor lapatan nomor dame halak na si pardame ido nadapotan pasu-pasu alanima mulo tapataru pe amangoting anak pangulo na paradian at persatukinan idok iso maradian dang iso somate ala memang inganap paradian at persatukinan do huta taon dua to portibion alay inganan nahot ima dilabung ni tuhatay alanido dok di pesalmen 110 ayat 10 may madok berharga di mata Tuhan kematian orang yang dikasihinya argado di rohan Jehovah hamatian ni aka nanyasian pola mati ibana di haplos silang hehe ibana di hari patuluhon nalaho patupahon hangulua tuhita tusima nagtugihon nami hamu mulok kamu nakngaluja rohamu siya Papua rosian desa nawalwi mamereng natutuaon jalroh tita pataruhod do baso tumulak pihamu tuwa kapangaratuan muna tuhatama na mga ramoti tuhatama na mga leo dami na sumurong dihamu jala ido si hirimota songon halak Kristen say masibaidan akka na porsiyay duksaha bilakana tu hasunangani ido si hirimota posrohan nami siap kami parkeladon ni huriat tapercut dihamu sudia kapaparan na mardami sonak kamu tuwa ka areneng ro
di bagasa dami nasihat Tuhatai. Amin. Martanya kita. Ali Tuhan Jehovah di bata amanami na maringana di banua gijang di atas saluhut. Di basoro rohami tu ada pamuna badi pasahat ng holso arsa ng nami di persidangan nami rap dohot amanami amang situngan di son. Tagamon sobosaro hanami terlumubi na keluarga. Alay tuisi mahami Tuhan mangalualu, tuisi mahami Tuhan marhaparusan hora tu ada pamuna badi itu. Alanima pasahat tayo masudi parani amanami nang gumul mendingon asa hot tunggal dami na sumur. O Tuhan na mga ramoti dungo pataruh kami no tinganan pangulo na paradiana parsatok kinani. Ang sa tutong di bagasan dami dohot di bagasan hasnang keluarga. Jadi tutong mo na mangulo pabuwa na pajupang gusugot aka na porser sa pilakana to hasya. Tuwas mga di bagas darion di koro ari na tiur siya na mamuka saat na paujuk ko sa rol na pataruh kami tu di sekenari tung alani dengan bahasa do asir hamdi. Asimaro hamal Tuhan dalam mata yang namin sobaw kami holan marhiti Yesus Tuhan na martanyak kami Tuhan. Amin. Di surga hatunani inganan na duminggani. Di surga hatunani inganan na duminggani. Sinang lau muliaw asarap dohot Yesus au. Diramoti Tuhan di batamaho lau luar dohot lau bongot orak nyon rodi saliling ni lilena. Amin. Sonang mamudum hona martuai na maradian sian ulauni. Sonang mamudum hona martuai na maradian sian ulauni. Nani ulamu di hajol maon jalan amangihut potu surgo. Nani ulamu di hajol maon jalan amangihut potu surgo. Tanyang kita ali Tuhan di bata amanami na di banua gijang kodo di bata anak kunahami rodi sudingul nami seleom mahiras nyawa tuhami asa maraso hapai mau Tuhan Yesus Tuhan nami saat pangamma to dinami to nami asa mangidu kami di ujung ni ajal nami seleo to demi menungguhan asa juramuti kami mulu di bulsa miruan goman hemat gani asi maroham
Saya masuk mahami sogutu asonangan na suntingkan. Amin. Ali marolo pasulitonga. Siatano parang gandagin ko mula hijolo kapitano. Alay Tuhan di mata na manapako. Doho Tuhan Yesus Kristus na makokopo. Doho Todi Porbadia na majo. Kuria na ito ang uluan na surasuda. Ima mga ramot iho. Kay maro ari parpudi. Ari hahiyon na balgay. Amin. Semua dapat. Mainnya nak. Geser Pak. Pakai itu langsung terus. Gak usah banyak. Yang penting ada. Bikin mana? Nok saya merek siya nih, sabui masuk ke sana. Muse tamata kosian tanomanon. Muse tamata kosian tanomanon. Suang mangulu bahedon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Suang mangulu bahenon di Tuhanku, haleluya, haleluya. Manita manido pag niyang natundahon Tuhan Yesus aliya manami ang nilogijam sa pinumbalia mangwarmo sa Roma harajon mo sa Sao Malamanurham Oso ang nilogijam yung matuhan sila rin mga siya pare sama sinabi ang panasinabi ilusin doon na marlusa po kami unang kanting ito pangtunan baluang mahami siyang panghago ay unang pinaharajaw doon tagugon doon sa ngapos sa lining na. Amen. Saya dinungani asing rohan Tuhan Yesus Kristus. Dohot tolong rohan di mata mata. Dohot persaoran ni Todi Porbadia ma madongani hamuna sa sudina. Amen. Sai masih baida andona porseai duksahan belakana Tuhan sonangani Tuhan